Амузеи ахыбраҟны хыԥхьаӡара рацәала Руслан Ҭаркьыл иҭоурыхтә мҩа зныԥшуа афотосахьақәа кыдын. Аиԥылара аартуа амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа дазааҭгылеит Руслан Ҭаркьыл Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ даналга ашьҭахьтәи иԥсҭазааратә мҩа. Ақыҭаҿы ашкол даналга, Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи арҵаҩратә институт дҭалеит, аҭоурыхтә факультет алихит. Истудентра ашықәсқәа раан аҟыбаҩ ҷыда илаз ааирԥшит. Руслан аҭыџьшьҭыхра асекциахь дныҟәон. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызгоз ахәшьара ҳаракы ирҭон. Ҭаркьыл Руслан Расим-иԥа раԥхьатәи аспорт ԥышәара ӷәӷәа ақалақь Жилые Воды аспорт хадаҟны атлетика хьымҭазы Асовет Еидгыла аҿар реицлабрақәа анымҩаԥысуаз дахысит. Ари еицрабла иалахәын Москвеи Ленингради еизго акомандақәа, адунеи аҿы Европеи Асовет Еидгылеи ррекордсменцәа, аспорт азҟазацәа. Ажәлар рҿы пату иқәын, ичеиџьыка ҭбаан, хәыҷгьы-дугьы ражәа дазҿлымҳан, аҳәатәи аҳәашьеи дақәшәон, иҩнашә аартын, дуаҩы лашан, дразын. Абас мацара дыргәаладыршәон Руслан Ҭаркьыл дыздыруаз. Руслан Расим-иԥа Ҭаркьыли сареи иаацәгьаны 50 шықәса аиҩызара, аиашьара абас иҳабжьан. Дәрыԥшь сааигахьан, Ҭхьынаҟа аҩныҟа дызгалон. Ашәа ибзианы ицаҳҳәон иареи сареи, иара длафҳәаҩын. Ари дуаҩы қьақьақьын, иара ицызгоз Аԥсны дыҟаӡамызт алаф жәабжьқәа рҳәараҿы. Ахәылԥаз иалахәыз рзы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Руслан Ҭаркьыл имаҭацәа Асидеи Аминеи Ҭаркьыл-ԥҳацәа. Дахьноугалакгьы ачемпион, ҳаргьы ҳшыхыҽхәоз ҳаԥсқәахон, аха уи даԥсаҵәҟьоуп, ааи, Дәрыԥшьаа дуқәа дрылҵит Маи, шықәсқәак аиҵра саргьы Руслан Ҭаркьыл, аҵәыргыла дахықәлеит ишәыргыл. Верен слову, помочь в беде всегда готовым. По молодости был спортсмен, большой штангист и рекордсмен. Иара убасгьы агәаларшәаратә хәылԥаз аҟны ашәаҳәаратә ансамбль Риҵа аԥсуа шәақәа рҳәеит, зҭоурых шәҟәык ианымӡало, зыламыси зыпатуи ҳәаа змамыз аҩыза аиашьа иахьа иҟамзаара зегь ҳзы гәыхь дууп ҳәа ихцәажәон иҩызцәа. Руслан Расим-иԥа еснагь иаԥхьа игылан иуаҩра, иаԥсуара, дызлацәажәоз зегьы ирыӡан, ишәан, изан, агәӡалыхәҭа икылхын. Ҳәара аҭахума, абраҟа икыду афотосахьақәа инареиҳаны иҟоуп ҳәа ирҳәо, абри зегьы абиԥара аҿар иашаны иҳааӡар ҳҭахызар, убарҭ рааӡараҿы акыр ҳхы иаҳзархәозар, Руслан Расим-иԥа изку ашәҟәы ҿыгҳаралагьы имаҷымхо, иара иабшьҭра, иабдушьҭра, иҩнаҭа, ихшаара, абарҭ зегьы еидызкыло ашәҟәы анцәа иҳәаны ианҳзыҟаҵа, ҳара ҳауаажәлар рҿы ихьӡара дуӡӡаны иаанхоит. Руслан дыздыруаз Аԥсны зегьы ҩызас дырбар рҭахын, ҭынхас дырбар рҭахын. Сара ҳазшаз лахьынҵа ду сиҭеит, дагьсҩызаны, дагьсҭынханы. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа Ешыра ақыҭа даламӡакәа изхазгаз ҷкәыноуп. Аибашьра аԥхьа ианалагоз изакәымыз дхәын. Абри иара дуаҩ ҟәышын. Аибашьра дыҩнахаан изакәызгьы издырӡомызт, арра маҵурагьы ихимгаӡацызт, аха амни акаска ҳазшаз игәы ирԥхеит. Аихаҵара, аԥсуаа аибашьцәа уи цәгьала бзиа ирбаӡомызт, аха иара ҽнак, 10-тә, 15-тәы дахьисоз, ақырҭуа иахьибоз амҩа дмеисыр ҟалаӡомызт, ихеимҵаргьы дызҭанархоз аҟара идыруан, амни акаска ихаз ауп иара деиқәзырхаз. Ауацәеи аҭынхацәеи рыхьӡала зус ааныжьны Руслан Ҭаркьыл игәалашәаратә хәылԥазы зҽалазырхәыз зегь ҭабуп ҳәа реиҳәеит Аслан Ҭаркьыл. Саашәыкәхшоуп иахьа иаҳзааԥсаз. Шәанныҟәозаалак абзиарақәа шәныҟәалааит. Абри еиҿызкааз шәызегьы, аџьабаа збаз, иаҳзааиз, иҟалааит аҭынчра, иахьа иааҳакәыршаны аӡы еибафара иҟоу жәбоит, абри ҳаламӡааит. Абзиабабара ҳамазаат, аидгылара ҳамазаат, аԥсуа ианакәызаалакгьы шаҟа дыџьбараз аҟара аҟәымшәышәра иман, абри аҟәымшәышәра хәыҷык иҳацәцошәа збоит. Абри аҟәымшәышәрагьы ашьҭахьҟа игьежьуа, шәанныҟәозаалак абзиараз шәныҟәо Анцәа шәҟаиҵаат. Ауаҩы даниуа дымԥсыр ҟалаӡом, дунеи иԥсахуан. Қәрахьымӡала иҟамлааит. Мышқәак роуп иагу шықәсык ҵырц азы Руслан Ҭаркьыл Аԥсни аԥсуааи дрыԥхеижьҭеи, уи дыздыруаз рыгәқәа рҿы наӡаӡа даанхоит дуаҩыразны, дуаҩ қьианы, иԥсадгьыл дафырхаҵаны. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.